Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim adada kulli harfin kutiba yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radhiyallahu anni wa ankum an jamil muslimin wa qala radhiyallahu an. Adapun kaum wujudiyah maka adalah i'tikad mereka itu dan katanya la ilaha illallah. Itulah yakni tiada wujudku hanya wujud Allah, yakni bahwa aku wujud Allah. Demikianlah i'tikad mereka itu pada makna kalimat yang mulia. Dan lagi pula katanya mereka itu innal haqqa subhanahu wa ta'ala laisa bimawjudin illa fi dhamani wujudil kainat. Kemudian ini lagi ada satu kaum yang namanya dinamakan wujudiyah. Nah, kaum wujudiyah ini di dalam keyakinan mereka bahwa kalimat la ilaha illallah itu dimaknakannya dengan arti tidak ada wujudku, hanya wujud Allah. Yakni apa? Bahwa aku adalah wujud Allah. Nah, di sini salahnya pahamannya. Jadi ini memaknai kalimat la ilaha illallah tidak ada wujudku kecuali wujud Allah. Maksudnya apa? Wujudku ini ya wujud Allah. Ini tergelincir pemahaman. Jadi pada hakannya ada nih ya Allah. Mengacongkongan nih wujud Tuhan beritaan. Mustahil Tuhan berbilang. Kan kamun fasil ya. Kamun fasil. Nah betul. Ada fizat ya. Ada fil af'al. Sifat muttasil. Nah, itu artinya nang menafikan daripada sifat nang kada layak, kada patut bagi Allah Ta'ala. Dipadahakannya wujudnya itu ya wujud Tuhan. Nah, di sini salahnya. Padahal yang bujur itu wujud kita ini mazhar, kenyataan daripada wujudnya Allah. Bukan berarti kita ini Allah. Nah, kenyataannya aja, mazharnya. Seandainya kita nih kada Allah Ta'ala tetap wujud. Cuma dengan adanya makhluk maka nampak mazhar wujudnya Allah, kenyataannya. Jangan dipadahkan makhluk itu Allah. Nah, ini bahaya ya. Pian melihat kokos. Kokos ini ialah api lah. Kokos tuh api kan lain enggak? Lain kalau cuma si kokos ini hanya kenyataan wujudnya api. Kenyataan wujudnya api. Menunjukkan ketika melihat kokos berarti ada api. Jangan dipandang kokos ini api. Salah. Cuma ujar api lamunnya hendak melihat aku itiha di kokos. Karena kokos itu kenyataanku. Bukan berarti aku si kokos itu. Karena si api ini kadakawa dilihat. Lalu nang kita lihat itu hanya kokos. Cukup melihat kokos bahwa itu adalah kenyataan daripada wujud si api tadi. Allah Ta'ala itu kan aku dilihat. Gila memikirkan Tuhan nak melihat kan kawa. Cuman nang kau dilihat itu adalah mazharnya, kenyataannya nang ada di dalam alam semesta. Cuma iyalah Tuhan, lain. Kenyataannya aja. Masa kada kawa ialah membedakan kokos dipadahkan api. Api ya api, kokos ya kokos. Tuhan ya Tuhan, makhluk ya makhluk. Nah, ini dipadahkannya
wujud dirinya itu adalah wujud Tuhan. Nah, di sini tergelincir pemahamannya. Nah, demikianlah lagi Jarsidin diikatkan mereka itu. Napa ujar perkataan kaum wujudiyah, innal haqqa subhanahu wa ta'ala laisa bimawjudin illa fi dhamani wujudil kainat. Yakni bahwasanya hak Allah Ta'ala tiada mawjud melainkan di dalam kandungan wujud segala makhluk. Maka sekalian makhluk pada etikat mereka itu wujud hak Allah Ta'ala. Dan wujud hak Allah Ta'ala itu wujud segala makhluk. Maka adalah mereka itu mengisbatkan keesaan hak Allah Ta'ala di dalam wujud segala makhlukat yang banyak. Serta kata mereka itu, nah, jadi dipadahkannya wujud Tuhan itu iya nang wujud makhluk nang banyak nih. Ini nih bukan Tuhan itu nang kayak roh bermasuk ke dalam setiap jiwa, setiap manusia. Nah, kada nang kayak itu. Cuman nang ada-ada ini, nang nampak-nampak ini hanya kenyataan atau disebut mazhar, dalam kitab nukilan bahasanya bayang-bayang. Jadi makhluk ini bayang-bayang Tuhan. Mustahil Tuhan bayang. Nah, cuma itu kan menghampirakan paham. Bayang-bayang itu iyalah orangnya lah. Lain. Pian berdiri di bawah lampu. Ada kada hambayang pian? Lalu hambayang pian itu iyalah diri pian. Iyalah. Lain. Cuma hambayang itu hanya menyatakan kezahiran wujud diri nang asli tadi. Paham ingat situ sudahlah. Paham lah. Cuma seandainya bayang-bayang itu kada ada, apakah wujud nang asli itu kada ada? Tetap ada. Tetap ada. Ya, tetap ada. Cuma bayang-bayang itu hanya kenyataan. Nah, mazhar. Nah, jadi tenang diitihi. Jadi kita ini melihat kenyataan, melihat mazharnya Allah Ta'ala di seluruh alam semesta. Ketika melihat mazhar kenyataannya nang nampak di alam semesta ini, maka disitulah kita hakikatnya seakan-akan melihat orangnya, melihat nang aslinya. Pian melihat misalnya gambar makam Rasulullah. Iyalah di makam Rasulullah. Iyalah. Makam Rasulullah kan di Madinah. Ya Allah. Di Madinah nang pian lihat nih gambarnya aja. Gambarnya nih iya mazhar. Kenyataan. Seandainya pian tulak ke Madinah, belain lah. Nang pian lihat lawan di sana, belain ke sama kah? Sama. Sama. Cuma bukan berarti ini iya sudah lain. Paham aja pian lah. Kayak apa tuh? Ya kalain ke guru aja, bujur-bujur. Nah, iya aja menyalain lain. Tuh kada paham orangnya. Paham lah pian lah maksudnya lah. Jadi mazhar itu seakan-akan ya, nang kita lihat tuh iya. Padahal lain ya lah, lain. Menyiapin padahal ini makam Rasulullah luput. Makam Rasulullah tuh ada tanya kapan luput, ada makam Nabi di situ aja. Jerahan enggak situ lah. Nah, luput ngarannya. Jadi nang dilihat nih kan mazharnya, gambarannya. Seandainya pian mendatangi ke makam Rasulullah di Madinah itu, nang pian lihat di sini sama toh. Nang di sana juga. Kenapa? Nang di sana ini pang mazharnya nang digambar nang dilihat nih. Kada lain. Cuma ini lain. Kenapa jadi lain? Karena hanya kenyataan. Jakanya nang asli, nah hanya iya. Jelas saja Allah. Musawata aku Tuhan juga kada tahu lagi ulun. Musawata aku Tuhan juga tuh. Inya
etikat nang menyimpang inilah nang bebuan hakikat itu sedikit dia bila tak gelincir ya sudah tak asubelah maka urusan etikatnya bakal piran bian bakal piran ya ujar perkataan Imam Syafi'i mengkada khilaf tulah ujar sidin mamadahil mursidin silahkan engkau belajar ilmu fikih lawan guru siapapun silahkan aja kemana kau belajar ilmu syariat silahkan kenapa karena kalau tersalah di dalam hukum belajar fikih ini salah berarti salah hukum berarti berdosa bilanya berdosa masuk neraka dibila surang dulu ditapas surang imbah habis dosanya ke surga. Tapi kalau salah belajar etikat, salah belajar tauhid, salah belajar keyakinan, nah ini bahaya. Karena bilanya belajar tauhid tak salah, berarti salah etikat. Salah etikat, rusak keyakinan, kafir hukumnya, kafir bilanya kafir, kekal dalam neraka. Kada ada babangkitannya. Nah, jadi jadi hati-hati belajar tentang masalah tauhid, ilmu ketuhanan, ilmu ma'rifat. Karena bila nyata gelincir, ya nama ngalangkang toh. Yalah. Allah Ta'ala buatnya nih jangan duduk nih ya. Hati-hati biar lah. Jadi wujud Tuhan itu nang hakiki adalah wujud hakiki itu kada kau dilihat. Gila akal memikirkannya lah karena kawa kullukum fi dzatillah ahmaq setiap kalian itu untuk mengetahui hakikat zat Allah Ta'ala itu ahmaq saja kita di atas daripada bunga ambuk lalu pokoknya kada kawa mengetahui bang kada kawa jadi nang difikirkan itu jangan zatnya yalah tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah fikirkan oleh kalian itu tentang ciptaannya jangan memikirkan zatnya gila otaknya lah kenapa nang dipikirkan itu ciptaannya lah afala yanzuruna ilal ibili kai fa khuliqat wa ilas samai kai farufi'at wa ilal apa jibali kai fanusibat wa ilal ardi kai fasutihat fadzakir. Nah, jadi ujar Tuhan, apakah kalian kada memandang? Apakah kalian kada melihat bagaimana proses unta itu diciptakan? Bagaimana Tuhan maulah langit, mengangkat langit jadi hatap ya, kada ada tongkatnya. Bisa kalian melihat tatamu tongkat langit, tiang langit? Kan bisa runtuh. Jadi nang dipikirkan tuh ciptaannya, nang kayak apa Tuhan menciptakan segala makhluk, manusia diciptakan sepaling sempurna kejadian. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Jadi kada ada penciptaan sepaling sempurna selain daripada ciptaan manusia, bahkan malaikat sekalipun. Kenapa? Lebih sempurna daripada malaikat. Malaikat diciptakan hanya berisi akal, nafsu kada ada. Kalau manusia diciptakan akal dan ada nafsu, berarti sempurna siapa? Nah, kalau hendak banuan dah. Binatang diulahkan Tuhan nafsu, akal pulang kada ada. Jadi wajar binatang itu inya kada tahu supan karena binatang itu kada berakal, nafsu aja ada. Bila syahwatnya naik, nafsu datang, kada tahu datang orang banyak, ngeo aja. Kalau pang kucingnya melihat dahulu ini tang pasar nih, kalau padang sabat aja kita jalan, udah tahu urusan. Inya benafsu aja akal kada ada, tahu disupan. Kalau malaikat itu kada pernah maksiat, wajar karena kada diberi nafsu, akal aja, ini gawian beribadah aja. La ya'sunallaha ma amarahum ma yaf'aluna ma yu'marun. Jadi malaikat itu nang apa nang diperintah, itu pang digawinya. La ya'sunallaha kada pernah maksiat.
Ujar Tuhan sujud aja malaikat tuh sampai hari kiamat. Ada nang rokok aja sampai kiamat, berokok aja malaikat. Ada jebul lah langitnya. Ini lain rokok nang diisap tuh lain. Ada nang tiam berdiri aja malaikat. Ada nang ditugaskan mengucap kalimat la ilaha illallah. Ya Allah, itu aja nang dibacanya. Sabiji kalimat la ilaha illallah tuh. Sampai ini belum tuntung lagi. Bila tuntung mengucap kalimat la ilaha illallah, kiamat hari. Ada nang ditugaskan. Jadi manusia ini kadang ketika akalnya lebih menguasai daripada nafsunya, maka ketika itu derajat manusia lebih tinggi daripada malaikat. Lebih tinggi daripada malaikat. Makanya apabila manusia inilah artinya menggunakan akal, mengalahkan syahwat nafsunya, gawiannya ibadah, wirid, amal, puasa, itu sifat malaikatnya timbul. Sifat malaikatnya timbul. Kenapa? Ada orang-orang di antara hamba nang diberi Allah Ta'ala karomah nang kawa dalam hitungan menit bahkan detik dari sini hendak ke Makkah, hendak ke Madinah, kawa buhan wali-wali itu kawa. Nang kayak apa malaikat ya Allah dalam sekejap hendak ke mana kawa? Kawa hendak ke mana ya Allah? Alakal maut di zaman Nabi Sulaiman. Ada seorang laki-laki duduk di majelis Nabi Sulaiman. Umpat hadir mengaji. Jadi ada orang nang maitihi mencang-cang lawan laki-laki tadi. Cangang maitihi ya Allah. Jadi merasa diperhatikan, dicangangi terus nih asa model takutan. Ada juga kada nyaman, ada juga. Padahal duduk di majelis tuh. Apalagi hartan makan cangang diitih oleh ampun rumah. Kayak panak nyaman makan ya lah. Pun ampun rumah tuh cangang maitihin aja. Ibarat hendak mengilau iwak tuh tangalih dikit. Dicayangi ampun rumah. Kada nyaman ya lah. Yang kada una atau iwak ya lah. Kada purun membibit, napa pun rumah ciling. Itu masih untung, ada nama nampak ya lah. Sadang aja, mengilau iwak aja. Jadi setelah pengajian selesai, ujar si laki-laki tadi, wahai Nabi Sulaiman, mengadu nih, ulun nih diperhatikan seseorang, ulun khawatir, ulun takut, ulun minta pindahkan dari kampung sini kemana nanti kehendaki ya Allah, misalnya dari sini ke Banjar. Lalu diperintahkan Nabi Sulaiman angin ya, disuruh berbuat antar nih laki-laki ke kampung anu. Nah apa deh laju pada pesawat dia lah. Kan Nabi Sulaiman kawa memerintahkan angin. Lalu dibawa laki-laki tadi sampai ke kampung tujuan tadi. Mbak sampai ke sana pas nang mancangi tadi menhadangi. Nah pas bener ya Allah. Artinya menunggui deh orangnya. Nah apa deh pada cabutnya langsung oleh malaikat. Malakal maut mati. Jadi si malakal maut ini si Dene bingung. Kenapa jadi bingung? Ini ada di majelis Nabi Sulaiman. Padahal hitungan beberapa menit lagi orangnya ini meninggal. Kada mungkin malaikat maut ini mencabut umur seseorang itu kada sesuai datanya. Ada mau? Pasti sesuai datanya. Tanggal anu, hari anu, bulan anu, tahun anu, jam anu, detik anu, di tempat anu. Lengkap ya lah, rinci. Nah, sedangkan ini waktunya tinggal beberapa menit. Ngarannya, bandnya sudah pas dah. Ya, kemudian apa aja kita tanggal hari bulannya pas sudah. Cuman yang maulah bingung malaikat, ini tempatnya lain. Hendak mencabut kada sesuai lawan datanya. Ada bani juga orang cabut ya lah. Hitungan menit aja lagi beberapa menit ya.
Sedangkan jaraknya di tempat itu dan tempat nang dicabut, kampung nang dicabut tadi itu urusan nang berhari-hari. Jadi bingung malaikat nih. Sekalinya inya nang minta antar ke sana. Apa deh malaikat pada takurihing lagi sampai ke situ. Menunggu ya sudah. Nah. Jadi bilanya hamba nih artinya manggawi amal ibadah bawirid ibadah taat ya lah itu sifat malaikatnya itu timbul iya nang kawan nang dalam sekejap nak ke Makkah nak ke Madinah ya lah kalau misalnya nak ke mana tak ke Ukraina sana lah nak beli lihat kayak pegang bahasa Rusia nih aja dalam sekejap kawan detuk kalampayan sidin ya lah berkisahan lawan guru artinya di kampung ulun guru ada ngarannya durian ya, durian nya buahnya berduri nah, kayak apa di sini ngaran durian lalu ada kalampayan tadi apa ambil keluar satu mat ambil datang ini masih begetah durian ini wali ya lah ini durian Martapura guru ini kan berduri buahnya disebut ngarannya durian. Bahasa Arabnya syauk. Yalah syaukun itu duri. Oh jenang paguruan sidin. Ini Abu Syauk. Yalah abahnya duri. Nah, banyak mana durinya. Yalah lalu bergelar napa Abu Syauk durian lah. Sekejap ya. Kenapa? Sifat malaikahnya timbul. Ini gawiannya kayak malaikat. Jadi kada aneh lamunnya orang tuh kada makan, ada nang sampai sebulan, kada makan, ada nang setahun, kada mati, ada nang kada beguringan, seminggu, sebulan, ada nang setahun, Syekh Yasin, Al-Fadani setahun sih kada guring siang malam. Sifat malaikatnya itu timbul. Kenapa? Karena malaikat itu la aklala syurbawala naumalahum makan kada, minum kada, guring kada. Jadi munnya ada orang wali itu kada beguringan. Kada aneh. Ada wali itu kada sing makanan. Kada aneh. Nya gawiannya kayak malaikat. Jadi sifat malaikat itu timbul. Ada nang kada sing kawinan. Kada aneh. Kenapa malaikat kada bisa kawin? Ada wali nang kada kawin ya lah. Awang kita bisa kada tahan. Ada sanggup ya lah. Sifat malaikat kada timbul. Nya gawiannya balain malaikat juga. Ada sama malaikat ibadah. Nah, jadi lamunnya si manusia nih kawa menguasai akalnya ya lah. Itu ketika itu derajatnya lebih tinggi daripada malaikat. Tapi ketika dikuasai oleh nafsu, nah dikuasai nafsu nih, ketika itu lebih rendah daripada binatang. Itu pulang. Kalau ini binatang wajar, ini menggawe artinya nang bahasa akan tahu supan ya lah. Ini ada bakal kucing ya lah. Makan nih wak orang buahnya buka, kucing ada bakal. Dasar kucing nejahnya menyanga dibawa buka sudah sakulah kucing neja mama ya le ini binatang kada bakal ya le bakal guru aja kucing tuh bakal kalau disuruh ngibeto tuh ndak mau makan aja itu lain akal tuh perasaan itu ya le ini bakal guru aja jungi iwak makan aja beri jungi beto kayu dah akon aja berarti bakal itu lain akal tuh perasaan ini ikutnya rasa karas dah akoninya ini ciumnya kali dibau yo nah jadi ini pada hakannya wujud Allah Ta'ala tuh ada di dalam setiap makhluk. Jadi nang kita pikirkan itu mazharnya kenyataannya ciptaannya Tuhan menciptakan manusia sepaling bagus, sepaling baik kejadian. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Bagus kejadian manusia ini luar biasa pian ya lah. Diberi Allah Ta'ala mulai ujung rambut sampai ujung kuku sempurna luar biasa. Kadede nang tapa huruf
kada denang tabalik jangan hidung diciptakan Tuhan tabalik ya leh lubangnya tak ke atas ya Allah ngarihnya hujan berjalan limpas hidung banjir nih apa ayo pian hawar wahin aja kan kada denang tapa huruf ngalamun tabalik lubangnya tak ke atas sempurna luar biasa itu termasuk nikmat luar biasa itu yang patut disyukuri ya mata pulang ya pakai kalupakan luar biasa tuh menciptakan kawa bepajam kaguguran ratik bepajamnya kadang-kadang ya kadang-kadang ada kalupaknya cobaan kayak kasih siyor ya mata tuh bepajam ada kawa yang ada bakal lupaknya lah jadi pian lemonnya gawian Tuhan dan apa aja pasti baik cuma kadang masuk di akal kita itu benar ya lah lalu maitirat lawan gawian Tuhan duduk bersandar di bawah pohon buku-buku nah pohon buku-buku di kisah buku-buku lah dari ada buku-buku halus ha yang kayak kalingking ke dalamnya tuh nah, model rasanya tuh buku-buku karena kalau pohonnya tuh tinggi pulang buahnya halus benar kayak kalikir tuh aja duduk bersandar nah, kau Yuhan tang hari ini di kabun kenapa dioleh banu betanam waloh mulai waloh nih kenal sudah tak itihi ke buah waloh nggak kayak cidar tuh cidar halus aja bang karena mau guru aja cidar halus tak itihi majar kenalnya buahnya waloh nih betangnya halus benar ya oleh nang disandar ini pohon buku-buku sing kenalan betangnya buahnya sing halusan hanta balik ya oleh aturannya kan munnya betang gena tuh buahnya gena yang ada amunnya buah gena aturannya betang gena ini kada betang gena buahnya halus benar ada juga buah sing genalan betangnya halus benar itu guru burut ya burut gitu jadi waktu haratan bersandar tebah aja Tuhan nih bisa tak salah aku mau ulah nih aja maitirat gawian Tuhan nih aturannya mun nyegenal betang kayak nang buku-buku harusnya nang kayak napa waloh nih buahnya sesuai maitirat gawian Tuhan nih duduk sakalinya beto kada lawas gugur buah buku-buku tadi pas kamu ha gugur kamu ha alhamdulillah ya bersyukur lawan Tuhan jaknya buku-buku tuh kayak waloh hancur muha ini katujuh maitirat gawian Tuhan ya lah hancur muha hanya kayak waloh anyar tajikirnya lah alhamdulillah ya apa digugurinya di muha artinya ditagur Tuhan minta jadi nang apa aja nang diciptakan Tuhan jangan dihina jangan diitirat ya lah. Pernah bahari kisah guru ada orang ini mahina lipas segenang apa nih Tuhan maulah lipas lah kenapa kecowo ke cewek kah kecoa ya lah nah segenang apa Tuhan maulah lipasnya lah ya mana bebau di kenapa aja kita di WC rajan ya lah segenang apa Tuhan maulah lipas nih maitirat gawian Tuhan mahina lawan ciptaannya mapian kalau dihalusi orang tuh mahina ciptaan itu sama mahina pencipta pian menulis misalnya di kertas orang kan mahina pian maja tulisan siapa ini kayak karacak ayam nih ya kira-kira nampun tulisan tak singgung ada aku aja kan mahina orangnya aku mahina tulisannya aja tatap hakikatnya mahina nah ampun tulisan paham lah pian lah
pian temaulah misalnya rumah. Jadi rumah ini siapa nama ulah birot kene aja. Ada retak ini rumah. Itu hakikatnya bukan mahina ulahan, mahina nang Tuhan ulah. Itu artinya. Lalu didatangkan Tuhan penyakit. Penyakit nih nang mahina lipas tadi. Nang sakit ini kada sing wagesan. Tohok sudah bata tambah baubat ke dokter, ke macam-macam sudah kada sing wagesan. Bingung, ini penyakit aneh. Penyakit aneh, yalah. Lalu datang kepada salah seorang wali Allah Ta'ala. Artinya meminta pendapat, minta obat kayak apa. Artinya ulun ini penyakit kada sing wagesan. Jadi orang wali lah diberi Allah Ta'ala kasyaf tahu ujar sini ikam nih ada tasalah lawan makhluk Tuhan, berdosa lawan Allah Ta'ala, ikam mahina ciptaannya. Kadang ngalih tak tambahnya nang apa tuh lipas tuh randam ke banyu, lipas randam ke banyu, minum banyunya hakun bapadah wali itu deh boleh mencari ke lipas, paksa minta ampun lipas lah, ampun maaf aja lah. Badi randam ke banyu diminum kayak buang kalimpanan. Ada tuh mat dia tuh anak mendatangkan penyakit, anak menghilangkan ya. Nah jadi jangan menghina ciptaan Tuhan. Nang kayak apakah ya lah. Munya kawato berataan disyukuri alhamdulillah. Apalagi kita ini dijadikan manusia, bah. Ini nikmat yang paling luar biasa sudah. Jangannya dijadikan Tuhan warik nu apa ya lah. Haur diburu orang, timbak orang ya lah. Jadi manusia ini paling bagus sudah ciptaannya. Manusia itulah nang paling kada bungas. Kalau dibanding binatang tetap bungas. Ya, biar nang kayak apa aja lah binatang kayak sapi dibupuri kah tetap kada bungas. Manusia masukkan ke salon ya lah. Keluar tahu lagi mau aja bebungas. Mun sapi biar dibawa ke salon biar digincuwi bisa tambahan lucu. Jadi bungas ada. Manusia luar biasa ciptaan Tuhan. Patut disyukuri. Apalagi mazharnya Rasulullah ada di dalam diri kita. Ya lah. Mbak, kita nih nah, kenapa jadi sepaling baik ciptaan? Karena mazharnya Rasulullah ada. Rasamnya lah, rasamnya. Nih, kepala mazhar daripada huruf mim, bahu ini mazhar daripada huruf ha, kemudian pulang pusat mazhar huruf mim, betis mazhar huruf dal. Itu napa ngarannya bacaannya Muhammad. Jadi di dalam kitab itu ketika di akhirat di padang mahsyar selama wujudnya berwujud manusia kada bakalan masuk neraka. Asal wujud manusia aja. Jadi nang masuk neraka itu wujudnya tuh kada wujud manusia lagi. Ada nang kepalanya karena kuda, ada nang babi, ada nang himar, ada nang bebuntut, ada nang warik. Itu nang pacang ditimbai orang dalam neraka. Lamunnya masih manusia aja surga. Karena Tuhan berjanji, ini alaitu ala nafsi, aku berjanji ya Tuhan atas diriku kada bakal memasukkan ke dalam neraka atas orang yang bernama Muhammad. Maksudnya apa? Bukan nama Muhammad nang Muhammad Wara atau Muhammad siapa misalnya lah. Nih nang rasamnya nih namun masih manusia berarti masih rasam Muhammad. Kada mau Tuhan menyembah memut dalam neraka. Nang dibuat tuh dasar berubah dah. Jadi warik, jadi babi. Hah? Kenapa jadi berubah? Itu tergantung amalnya di dunia. Sifatnya tama, rakus, yalah. Itu di akhirat kayak warik. Lihat warik tuh. Sifatnya tama, rakus ya. Dirupakan dah, dirupakan nangka itu. Jadi rupa kita di akhirat itu adalah rupa amal. Biar orangnya di dunia hirang, kada bungas, mata sipit, hidung tak dalam, misal ya lah. Cuma orangnya ahli ibadah di akhirat itu luar biasa karena bungas, bersinar, bercahaya-cahaya. Karena di sana itu rupa amal, bukan rupa nang di dunia lagi.
Kalau orang wali-wali itu sebelum di akhirat di dunia sudah ditampakkan, dilihatkan. Syekh Yasin Al-Fadani sidin berokona 200 batang sehari. Berokona 200 batang, hitung aja pian berapa bungkus tuh. Tambah sisa lah. Ada sing pakaian berokona. Ada sing paketan. Pokoknya nang kade berokona makan, guring, bawirit sisanya. Jadi takutnya oleh guru bangnya, kenapa pian nih? Aku jesiden tiap hari tamu datang ke rumah. Maka nang datang nih macam-macam kulihat. Ada nang warik, ada nang macam-macam ya lah. Ada nang anjing, ada babi, ada kuda. Aku jin kalau kada tahan. Lalu bawa berokok. Karena berokok ini makruh. Jadi sifat makruh, gawin makruh ini menghilangkan kasapnya para wali tadi. Jadi keadaannya membunuh wali-wali itu nang berokok. Orang menutupi kasap supaya jangan melihat aib orang lain. Jadi menyepian melihat kawan daras bener berokok. Kenapa jadi berokok? Berenah aja kawan. Tuh, mengaku wali itu. Kalau terbuka karena aib orang ya. Ada sudah artinya wali itu nang dilihatkan ditampaikan di dunia sebelum di akhirat. Nang rupa orangnya rupa amal. Habis Abu Bakar Gersik ya lah, kada khilaf sidin itu. Tulak ke masjid. Tulak ke masjid hari Jumat sampai di muka lawang bebulik sidin ada jadi masuk ke Jumat. Ditakuni, kenapa? Beb kada jadi pian. Artinya berjumat. Kenapa jadi nak berjumat? Karena syarat orang berjumat itu wajib 40 orang. Ini aja nang kulihat nih kan 40. Kada 40 orangnya kada wajib Jumat. Maka orangnya hipok di masjid ya. Itu namanya warik disiden. Anjing, himar. Artinya nang dilihat sidin rupa amal, bukan rupa manusianya. Nah, jadi orang-orang wali itu ada sudah yang ditampakkan Tuhan sebelum di akhirat di dunia sudah melihat. Nah, jadi patut artinya kita ini luar biasa bersyukur lawan Tuhan. Pertama diciptakan manusia, kemudian nikmat yang paling gena setelah itu apa ya? Nikmat iman dan Islam dan dijadikan menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ujar Nabi kada ada yang menggembirakan terhadap diriku terkecuali habis seluruh umatku masuk ke dalam surga berataan. Habis berataan masuk surga. Hanya aku ujar Nabi tenang, hanya aku gembira. Ini artinya salah satu nikmat kita dijadikan umat Nabi Muhammad yang paling besar itu adalah menjadi umatnya Nabi Muhammad. Karena ujar Nabi, aku kada ridho ketika ada seorang pun daripada umatku masuk ke dalam neraka. Harisun alaikum bil mu'minina raufur. Nabi itu luar biasa lawan umatnya. Tinggal kitanya aja lah kata pira-hiran lawan Nabi. Kada hiran-hiran lawan Nabi. Jadi juguru bahari kada ada lagi nang diduka cita akan kada ada lagi. Sebenarnya kada ada lagi nang patut nang pantas diduka cita akan nang dikeluh kesahkan. Setelah Allah Ta'ala memberi nikmat yang paling besar dijadikan umat Nabi Muhammad. Seandainya ada permasalahan yang membuat duka cita lawan hati kita sampai berputus asa, berarti kita menganggap bahwa masalah ini lebih besar daripada anugerah dijadikan umat Nabi Muhammad. Adalah yang paling gena selain daripada itu. Seorang nabi aja, Nabi Musa nih pangkatnya nabi dan rasul. Ia tuh meminta kepada Tuhan agar dijadikan menjadi umat Nabi Muhammad. Padahal sudah jadi seorang nabi, pangkatnya rasul, minta jadi umat Nabi Muhammad. Kita kadang meminta-minta dijadikan Tuhan, diciptakan Tuhan menjadi umat Nabi Muhammad. Artinya ini nikmat paling gana sudah. Nikmat paling gana. Misalnya kita nih diberi orang misalnya 1 triliun. 1 triliun hilang kendaraan, mensawat menangis sakit hati itu pungul banget.
Berarti menganggap hilangnya kadar ini lebih kena musibahnya daripada nikmat nang diberi setriliun tadi. Ya kan? Nah, ini kalau orang hati itu mau kasih itu memandang. Jadi apa hanya terjadi? Insya Allah kada bakal membuat duka cita hati itu. Karena ini memandang nikmat nang paling kena ini dijadikan menjadi umat Nabi Muhammad. Jadi nang lain itu halus bertahan. Halus bertahan. Cocok aja bukan wali-wali itu la khaufun alaihim walahum yahzanun. Kada ada lagi takut, duka cita, itu kada ada lagi. Namun nyepian tuh lah, kada ada lagi rasa khawatir, duka cita, takut dengan urusan dunia. Artinya gembira aja terus. Berarti sudah ada tanda alamat seorang wali ya. Mun haur sakit hati nanti jauh berarti masih haur nang pusang misalnya sakit hati. Nya kada ingat ya lah nikmat Tuhan nih nang kenal diberi ke dalam diri seorang kada ingat nang diingatakan bala musibah nang itu nang diingatakan ya nang hati itu gelisah sakit. Coba ingatakan nikmat Tuhan nang gana-gana adalah nikmat iman, Islam, nikmat jadi umat Nabi Muhammad, yalah. Itu nikmat nang gana-gana tuh. Nikmat taufik, nikmat hidayah, kawa hadir di majelis ilmu, nikmat gana. Nang diingatakan misalnya sakit, ditipu orang, nang diingatakan nih kehilangan, kayak apa hendak hati itu syukur gembira lawan Tuhan. Nah, ujar di dalam kitab Muqasyafatul Qulub Imam Ghazali sebenarnya aja sedih. Apapun yang terjadi kepada hamba itu sebenarnya nikmat bertahan. Tak masuk bala tadi. Misalnya di tangan Tuhan sakit atau hilang atau ditipu orang atau sebagainya lah yang sesuatu kada katuju oleh nafsu nih oleh diri nih. Itu sebenarnya nikmat. Kenapa? Ketika di tangan sakit itu menjadi kifarat lawan dosa. Kita ini rigat lalu hendak dibersihkan orang. Maulah kada nikmat. Rumah kita rigat disapu orang, marah kita himong kah? Orang ini datang rigat melihat rumah, kami sapu ya kan lah aja. Jangan bungolnya kan bisa sapuin aja. Itu kan dipintar ngarannya. Kita ini hendak dibersih orang cuma dengan jalan didatangkan sakit, didatangkan musibah, datangkan bala. Setelah itu bersih. Nikmat kada? Nikmat. Jadi bergembira aja lagi. Mun hati gembira mau tuh bersyukur lawan Tuhan. Bersyukur lawan Tuhan ya. Kayak apa bersyukurnya gunakan hati, akal, pikiran, tenaga, harta kepada sesuatu nang diridhai oleh Allah ya. Kemudian dan kata mereka itu tiada ada mewujud hanya Allah, maka diiktikadkan oleh mereka itu pada makna la ilaha illallah, tiada wujudku hanya wujud Allah. Dan lagi pula kata mereka itu kami dengan Allah sebangsa dan sewujud. Dan lagi pula kata mereka itu bahwa Allah Ta'ala ketahuan zatnya dan nyata kaifiatnya daripada pihak ada ia maujud pada kharij, artinya secara kenyataan yang nampak, dan pada zaman masaknya ialah dan makan tuh tempat bahasa Arab lah, lain makan bahasa kita belum lagi. Maka sekali salah paham ya lah. Maka sekalian i'tikad itu kafir, inilah i'tikad wujudiyah yang mulhid, artinya menyatu, dan dinamai akan dia zindik, ngarannya kafir zindik. Jadi hati ini oleh apa aja nang manung galing kaula Gusti kah.
Jadi hati-hati ini etikat wujudiyah ini nang mendahkan mulhid, artinya menyatu Tuhan lawan diri itu menyatu. Jadi Tuhan tuh ya aku ya Tuhan sudah. Ya mau aku bak aku Tuhan nah ya lah. Jadi Allah Ta'ala sudah. Maulah Tuhan sembahyang lagi. Udah mau lagi Tuhan sembahyang lah. Tuhan maulah puasa, udah mau lagi. Ngapa ini tuh Tuhan tuh ya aku ya Tuhan sudah. Tuhan kan sembahyang lagi, sembahyang kita dua aja. Masih ada yang disembah, masih ada yang disembah apa menyembah. Oh. Ihlah jangan mendengar bocor aja. Nah ya, tahu pati amillah. Dasarnya ada kuat. Pian menyembah siapa? Ditakoni. Pian menyembah siapa? Sembahyang itu menyembah siapa? Menyembah imam kah? Menyembah taweng kah? Menyembah Allah ya. Allah itu nama kah lain kah? Allah itu nama kah lain? Nama Allah Asmaul Husna. Wallahul ladzi la ilaha illa huwa rahmanur rahim al-malikul quddus salam. Jadi Allah itu nama. Nah, berarti mun nyepian menyembah Allah berarti masih tersembah nama pian. Wah. Mun pian hendak menyembah orangnya datanglah malam bawa beres 5 karung. Nah, ujung-ujungnya kada bersembahyangan, kada puasa lagi, ya lah. Siang tengah Ramadan mengopi na minuman berokokan ya lah. Nah, baca bubuhan yang puasa tuh dah bubuhan syariat kencing itu aja. Han, menghinakan orang ya lah. Kita nih bubuhan Allah Ta'ala kan sembahyangan berpuasaan lagi. Dasar bungol sih ya. Di mana mengaji belajar tuh di mana? Seandainya ilmu tuh bujur, ya lah. Ilmu para wali, ilmu para nabi, bapak nabi boyo sembahyang, bapak wali boyo mujahadah ya lah. Ini kakak itu tuh pian kayaknya pah malam, bakunci lawang, gitu. Kada mau ada di tengah orang banyak makanya, apalagi bak kamera di YouTube mah, bah dah akun ya lah. Karena jadi salahkan orang ilmu kita nih dasar salah. Ya Allah kemana aja membawa. Kenapa kita nih jangan bersusunya supaya aja jangan dikatahi orang. Mendekat orang karena ilmu kita nih disalahkan orang, disesatkan orang aja. Dasar salah ya Allah. Nah akun disalahkan orang. Amunnya bujur, kayaknya kitabnya jelas ya Allah. Kemana aja pian membawa. Kata orang banyak kah, ke pinggir kah, padang sabet kah, tetap enggak itu bang, kada berubah. Tapi ilmu nang tadi nang sabokote, menyetang orang banyak, nya menyesuaikan kok. Mereka kayak angoy juga, ada penyesuaiannya lah. Nah, tangan belinya ke pinggir lain, pulang kisahnya. Ya kan? Dan kita nih ilmu nih rahasia aja. Paribasanya cacakin mana masuk surga, mah. Cacaknya masuk surga ada gampangan ya. Hati-hati ya, hati-hati ya. Mengatakan salah belajar tauhid, salah etikat rusak keyakinan. Bila rusak keyakinan kafir hukumnya. Bila kafir kekal dalam neraka. Habis ya. Itu nang dikhawatirkan kekalnya tuh nah. Kalau orang belajar fikih, belajar syariat, salah fikih, salah hukum berdosa dimasuk neraka juga. Cuma bila dosanya habis dibangkit ke surga pula. Amunnya tauhid ini kekal dalam neraka ya lah. Nah, jadi hati-hati. Pokoknya kesimpulannya bahaya ingat benar. Ujar guru kesimpulannya jadi lah. Kayak apa belajar tauhid sampai ke aras misalnya tuh lah. Saking tingginya lipat main ke 7. Kesimpulannya apa? Bila orang itu kada mewajibkan sembahyang, meninggalkan puasa Ramadan, cirinya nih, bilanya kada bersembahyangan lagi, meninggalkan kewajiban, maka aliran itu sesat. Tapi tauhidnya aja mantap ya. Kayak apa mantapnya? Bilanya marimihakan syariat, artinya meninggalkan syariat, kada mewajibkan lagi, sesat habis. Seandainya bujur, sekenapa uyuh-uyuh ya Allah ngolah masjid, ya kan? Kan masjid itu segen sembahyang kan?
namun pajangan artinya nang beparai sembahyang deh. Nah itu bujur ilmunya segenapa boleh masjid orang berpintaan di pinggir jalan membangun langgar, ya kan? Ada pakai, ada pakai. Nah itu tandanya di sini ya. Pokoknya jangan diumpati ya bisa. Ulun duduk aja yang mendengarkan, jangan. Kada umpat anu aja kambing tombor, jangan. Itu jangan coba-coba. Kalau pindah berikit duduk di situ habisan. Menyalahkan lawan orang-orang nang dahulu ya. Paguruan gin nang nyata-nyata bakal amat disalahkannya kayaknya. Tompati ke situ ya. Jadi jangan coba-coba. Man hama haulal hima yusik ayyaqafi. Jangan dicobai. Nang apakah gawian maksud jangan dicoba. Ulun aja setengah aja setengah botol. Jangan. Ya, menghormati kawan, menghargai. Jangan. Jangan. Ya, kaina nyanyat. Asalnya minta aja setengah botol aja menghormati nih. Sekalinya harap pada kawan. Nukar seorang apa? Jangan coba-coba ya lah. Gawian maksiat tuh jangan coba-coba. Ulunnya kada umpat dia omong gini kawan aja makan deraan ya. Nya kawan juga nang main ya. Jangan ya lah. Jujur emang gini karena ditawari aku bayar aja kawan. Nah, itu barang aja. Nah, bisa ya lah. Dudi bisa menyorangan tulak. Jangan coba-coba ya lah. Man hama haulal hima yushik ayyaqa. Pasti gugur kan. Pasti terbuat juga dalam jurang maksiat tadi. Ini apalagi kan sudah bersih berataannya. Habis malam nisfu Sya'ban sudah dibersihkan Tuhan berataan, dosa diampuni berataan. Jangan dirigat-rigati lagi oleh, jangan dikotori lagi. Artinya taubat tetap berulang-ulang, meminta ampun tetap ya oleh, tetap ya karena kita sengaja ngaran dosanya pasti ya oleh di mata, di telinga, di muntung. Cuma jangan beristilah. Nah ini nang jangan beristilah tuh jangan. Asal ada keinginan aja lah. Bila Tuhan tuh sudah memberi hidayah di dalam hati, ada keinginan untuk meninggalkan maksiat. Pokoknya siapa aja nang baik kada kawa lagi. Kada mau lagi tak tutup pintu hatinya sudah. Tapi bilanya Tuhan belum memberi hidayah, sadrum guru memberi banyu, ada berubah-ubah. Kayak apa aja guru? Banget pada samalam guru aja lah ya. Ya guru nilai Allah Ta'ala bang. Habib kah? Siapa kayaknya? Namun Tuhan belum memberi hidayah. Nah, kayak apa caranya? Nih sabab-sabab hidayah dapat tuh kayak apa? Nah itu penting dicari. Di antaranya hadir di majelis ilmu itu sebab hidayah. Kenapa? Karena majelis ilmu ini ada majelis yang menggembirakan hati Rasulullah. Habib Munzir almarhum nang majelis Rasulullah atau di Jakarta. Habib Munzir al-Musawad jadi sini mengadakan tabligh akbar majelis Rasulullah anum sini meninggal di Monas tuh berapa puluh ribu menampung ya lah manusia nih sing banyak kan mengadakan tabligh akbar tausiah ya lah ceramah agama siraman rohani luar biasa bersolawat bersama. Jadi malamnya Habib Munzir ini termimpi lawan Rasulullah. Jadi ujar sidan, ya Rasulullah, atafrah bihada. Wahai Rasulullah, pian senanglah. Bahasa kitanya, ini ulun nama adakan nama majelis takbir akbar di Monas. Banyak umat pian berkumpul bersolawat lawan pian. Pian senanglah ya Rasulullah. Gembiralah hati pian. Ya aja Nabi, aku senang, aku gembira. Cuma aku jar Nabi ada lagi nang lebih senang, nang lebih gembira lagi. Apa itu ya Rasulullah? Itu orang-orang nang membantu di majelis itu. Aku jar Nabi lebih gembira lagi, lebih senang lagi kepada orang-orang tersebut. Orang-orang nang membantu di majelis itu, nang besi simpon, nang maurak hamba, nang basa sapo, nang maaturakan jalan. Itu jar Nabi aku lebih gembira, lebih senang lagi hatiku lawan orang-orang tersebut. Kenapa? Karena khidmatur rijal
berkhidmah kepada orang soleh itu falah. Itu satu keuntungan. Seandainya kada ada orang-orang itu ya Allah, kada mungkin kawa majelis tu jalan nyaman, ya kan? Ya biar mung kada ada nang makan tinda tuh hujanan nya binian. Hujanan. Nah, jadi cocok aja Nabi itu gembira benar, senang benar lawan orang-orang yang membantu di majelis ilmu. Artinya nang apakah kita membantu dengan tenaga kah? Ada kawa dengan pikiran kah? Ada kawa dengan harta kah? Artinya apa kemampuan kita untuk menggembirakan Rasulullah? Karena kita ini pajangan mati beratan nang diharap syafaat Nabi. Ada kita ya Allah nang diandalkan ya Rasulullah, ulun bahari pernah menggembirakan pian apabila ya Nabi ulun membantu di majelis ilmu, ulun minta syafaat pian. Nah ya Nabi, amun kadada apa ulun minta syafaat napa ya Nabi? Ikam ingin memusuhi orang aja nah ya membantu kada misalnya ya Allah karugian ya Allah karugian. Artinya tampil kita diberi umur sehat apabila lagi menggunakan waktu untuk menggembirakan mahimuakan lawan Rasulullah, kita kada kawa membalas kebaikan Nabi itu kada kawa, terkecuali selain kemampuan kita untuk menggembirakan aja. Membalas kada kawa, cuma barangnya menggembirakan itu termasuk nang hadir di majelis ilmu itu menggembirakan jalan hati Rasulullah. Nah kemudian syahdan adalah wujudiyah itu kaum suatu wujudiyah yang muwahhid. Kedua muwahhid yang mulhid, maka wujudiyah yang muwahhid itu yaitu segala ahli sufi sebenarnya, dan dinamai mereka itu wujudiyah adalah bahas dan perkataan dan i'tiqad mereka itu pada wujud Allah Ta'ala. Nah jadi mirip jalan nang sesat lawan nang bujur tuh mirip benar, cuma sedikit perbedaan tuh bisa tergelincir pemahaman keyakinan etika tadi lalu bakafiran jadinya ya. Makanya artinya fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Belajarlah lawan nang orang memang beisi guru ke guru, orang nang ahli, orang nang paham ya. Kita kadusan masalah ilmu, belajar aja boleh wadai. Belajar lawan kawan nang kawan yang kita bisa juga. Boleh sama pada hangit. Wadai itu bagi ilmu ya. Mudahan diberi Allah Ta'ala taufik hidayah barataan ya Allah, disehatkan barataan, panjang umur, murah rezeki, kabul segala hajat. Nah, ingat situ dahulu. Alladzina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dzikrillah.